So nach tam muid in na Bhronnta chuaig eagraíocht a bháin amach dúis sa Ciste Pobail a dógan muid tús na bliana seo. Siad an chéadú riamh Ciste Pobail a bheith ag Creidmheasa agus céadú ag cruniú hím bliana nollaigh se caite agus fógrún sin na míhéine nó fára agus tu go deis go eagraíochtaí déanadh Comhar agus clubbaní curisteach ar a giste. So form go leoríar tu isteach hín cinenne decr le ar nóin sin agus bhí ar an búitiúí ficus ó ranú chuaig eagraíocht agus tá chuan eagraíocht a sin gur fáil 10 míle an duine. Gus rud ionintach é a bheith ann é seo thuirtearáis chun pobal. Gus an Chomhair Creidmheasa tá muid lárnach sa phobal an seo, agus domsa a bheith obair mar caithear le chlób. Feicim se tá trí agus anam an pobal mar rud lárnach ag a Chomhair Creidmheasa. Agus gach rud a dhéanann an forann agus na daoine seo is ar son muintear na háite agus muintear an ceantar. So is ócáid fear speisialta é a bheith ann rud éige na thuirtearáis. Bunún Chomhair Creidmheasa seo 37 bliana chuin sinna dúna ó chuine le daoine deanna go leor obair déanach ar coistí agus ar mád agus ach ag náam céanna marcha pobal man sinna bain túsáid esna seirbhísí tain ní bheith muid choláidir ní bheith muid an anna Ciste Pobail se bhéin. Bhí blian amháin nó rain bhí far spáirín tachain agus sinna bheirt an báid stúran sin an coiste se bhhain agus airige dortaréis go phobal. So tá coiste páirce chochannaí ar garú rua, hálan ó bharbacha, coiste tuismóirí scoil Rosavíl, coiste páirc spríle mód agus scoil chumseachíaran ar garú rua. Agus tásúlainn in teas a Chomhair Creidmheasa go main ar teirmheas as a muoinú tá muid a chuir fáil go na eagraíochtaí. Tá le coiste páirce chochannaí ar garú rua. Tá mé go sé bliana déag agus fíide stilm mar chahéal a chusin. An fágóla sé ceannach mar steach ar gistin sin rint níos ochan tá obair le díana ar an eastóir le garúhain, tá muid gur an drompa éachóirí dhéanamh. Agus chunig muid gur an ciste seoscailtas agus chu muid steachar agus buas amach déidir le neáil sa muid fíorsásta. Tá 10 míle se tuair se seo an warthún agus tuair se leúna dé tuair se an críoch an obair muid gur dhéanamh. Bé muid gur an drompa seo gera é chusíos timppel meán fóbarnú mar sin agus leúna dé is sé 10 míle seo tuair se an chúnahhain agus gnéirolinn agus go gurrma tísa. Tá sé thcían, ré mar hiigim sead an céad blion tá sé searsúil agus ní muide smaoine ná cuimlú go deo go néireach linn an teirge seáil. Tá go leor bailúir 10 míle, tá daoine rágóla tíir seo lonnaithe níl san sin go tuchtú a bailhhairigid. Sa cúna móra agus leúna dé be cruneannis goú go bheicimiid cechaí seá le cha le chuirla se halla a chun dé. Tuigim muid a log cé go dachar is tá sé a bheith a dolamón feachtas bailúchán airigid. Agus tá go leor eagraíochtaí agus cumann i duine an irid sin de obair sa cheantar. So tá súlainn go dhéanana sé seo difar suntasach dóibh agus go dhéanana sé rudaí níos éasca dóibh.